PARADEGMATA hos re epidaita kalein haire didaskale didaskalos haire kai sou file pai maseta petre paidarion pater mu deita i sou aristan deip nein horai decatei en decatei pemptae, hectae. Curios mu, ae tei para su, sumbionae autoe entoe aristoe, deipnoe. Pater, badis de calesai, prosagein, tus cecle Paidarion, badis pater, por mai, curie, ectelesu ta prostetagmena. Haire kyrie kasegeta philanthropotate Apocrisis Haire kai sou paidarion Philon paidarion pater kyrios mou perimeinei tene philanthropia nsou authe hotan ecle epiton Ariston deipnon elseto e didaskale Lamprotate pante soi ke klemenoi ed e pareisi monon se anamenontes kai ean me se prosdocosi nun an anekento dia tuto deontai se epito ariston deipnon el sein epiketai epikrematai hora pemte hekte decate hendecate ho aristan de chronos paresti pares in hoi ke klemenoi epite en syran eisa ke tus ke klemenus hupodechu tus sundepnus huios Chaire didaskale aidesime. ke charismenos he min poieis axiosas he meteros einai sympotes pater hetoimas on to ariston deipnon paidarion paraskeuas de stroson ten trapesdan paratisei arton paratisei cochliaria argura xulica fere cardopon othonen, poteria eclue ten culica to argurun poterion ton cuclon en meso et tes trapezdes tithei tithei cataten taxin tas hedras kai pros kefalaia epitithei fere hudor prosto niptein tas heiras nipte su proteron nipte tas heiras Nipsomen men homu epidus moi heiro macron halodochon ek masetas heiras ti hestekate kathesdeste kataklineste to ariston deipnon symposion dia diaten sen apusian anabolimen bradyteta to sition paretese cathes un pu che leu me cathes en proto eto to e cataclinu anapese an epizon hoi che paidarion eu loge son ten trapezdan paidarion hoi ophthalmoi panton ei se blepusi curie kai taloi pa prostice i kai gnomen axiomne moneuton hen neusti ectes de me gorias emaces panctis macalon kai uden abopleton meta eucharistias lambanomenon hagias de taigar dialogu theu kai en teus eos prote pro timotheon ke phalaion tetarton fere sitia trophen crea opta hefta exthuas. dos moi to hualun ektoma poterion epidos moi ta argura ekpomata ton cantharon ton tyron ton arton to maghairidion eulogeito humine touto to poton touton ton oinon ho christos esto humine soterios houtos hos duthos genoito touto file pai amen dos moiti tu alektoros ton ikthyon tu artu bole et tu creos genos ex suos nai bolo mai u bolo mai en gen zduton melikraton oinon hina pinomen u sele spinein dia ti u pineis me hupemnesas panugar dipso ud ipso hicanos epion propino soi ho theos eulogeito he deos para su lambano me holon epine. hicanon soi leipso pleion soi leipso e melo pinein sduthon oinon hudromeli uc eti echomen a potem ti tu bucoli cu creos tu capno exclero Aire ton pina cactuton kai paratisei edesmata alla anepleerosa e pausa ten orexin su oligositos oligotrofos ei uke mi ad efagos pine ουκ αγνόης το τον παλαιόν ελεένον, ε πίθι, ε απίθι. Αλλά βέλτιον του Χριστού, προσέχετε ε με έποτε βαρουνθόζι, χυμόν χαί καρδίαι, εν κραί καί μέθαι. Παρέχετε χυμάς φαϊδρούς, περιχαρέις, opteson o paidarion ton ictun tuton en escherioe kai fylate me katakaie tai frontis de hopos ta oa hepse tai malakotera sclerotera ta oa est in malaka o ma tu deontos malakotera alla te sfairas Aaron ta edesmata ton arton ton buturon ton tyron paratizei le canen shuntoe cheiro mactroe enen ken tragemata paidarion promute ton luchnon fulate sbenuna in ton luchnon paratizei mela cocumela leptocarua stafullas stafidas apia cheracia carua amugdalas apia opta ego te humetera e filantropia pepiste euscos e p ariston deipnon e uteles humas e calesa to ariston su huper ballontos lampron gegone. To deipnon su, uc euteles alla poluteles esti. To deipnon su, megalo gallo prepesteron tu deontos gegone. Hoti apologian poieis, tu to monon categore teon esti. Hoi ceioi filtatoi, deo mai humon tuto to deipnidion, cae per euteles stergein. Echo soi charin, hoti epi tuto to deipnon, to polu heediston me e calesas. Uden est in aition tu, Eucharistein. Ego homologo soi charin o feilein, hoti heistuto to lepton deipnon, elthein thein e exiosas.